Itong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RDN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Merry ML Leonardo! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Merry ML Leonardo promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst out thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to midnight. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to midnight. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Naghahanap ka ba ng mga serbisyo pang-agrikultura at pasilidad para sa inyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasi at cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyo pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, apiculture, cacao farming at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at humingi ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy store na nalalagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Street, Barangay No, Tumas, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontak nyo nilang cellphone number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasi at cooperative. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars as in iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sa kungunyan. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Yunario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. El Yunario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Sa Inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo nga boss. It's size na kita kan bulan na Nobyembre, daw po kita ng Webes. Eba niya to sa lado technical, si Chabe na obra. Duman sa transmitter, si Tony Matic Saison. Sabi kan pag-asa magpreparar ta delikado pag-abot sa Sabado asin Domingo. May nagdadang-adang na naman pong bagyo. Oh no.
na ito. Sige na sa nabagyongod. Duman sa Cebu, pinanganaanin baha. Ay si Pading Joris, taday ni tinatamaanin baha. Minatama kay ni aram na. Hoy, dyan mampalan sa San Vicente Sur, digdi po siyudad kan Iriga, magkakaigwa po nin medical mission. Unya na pagkaaga, sigon ki punong barangay Vincent Boyet nagrampa ka na sinambit ng barangay. Digdi Bicol Region, Beridi, potential na Super Typhoon 1 maabot sa signal number 5. Eman lugod-ngod. Sa pag-asan tropical depression sa sirangan kan Mindanao, posibleng maging Super Typhoon 1 na malaog digdi sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes na banggi o Sabadong aga. Patanid, pwedeng magtama sa Northern asinman na Central Luzon sa Lunes. Nobyembre 10, alagad inaasa na mamamatian kan Bicol Region. Ang epekto kan makusog na oras asin duros pag-abot kan Domingo. Sa Petsa 9. Yan man po sa Banawan ka na buhi, si Mayor Lacoste iba sa pag-distribuer ka ni school supplies na pinag-inisyar ni Ma'am Merly and Ma'am Cristina Ziguenza kan Sagrada Elementary School. Ang aktibidad yun dapit sa pagkaka-provide ka na essential materials para sa mga estudyante asin mga underscored ana importansya kan pagpapakusog kan educational support kan local schools. Mayor Lacoste expressed his gratitude to Ma'am Merly and Ma'am Cristina for their charitable work and encouraged others to take part in similar acts of generosity that uplift learners in the community. Iba man, dyan palan sa Banuan kan buhi, si Mayor nagdidistribuer kan mga school supplies alagad sa paagi kayan nagdonar. Na si Ma'am Merly saka si Ma'am Cristina. Digdi man po sa siyudad kan Iriga sa paagi kan Special Education Fund nagtataong suporta si Mayor Rix Oliva sa DepEd sa siyudad po kan Iriga. Baliktad. Yan sa Banuan kan buhi, si Mayor ang tinatawan. Nen mga educational materials. Bangan palugod may mga nag-comment, ano naman ang bag ni Mayor nyo dyan, papugi. An act to be proud of. Thank you, Ma'am Merly and Ma'am Cristina. Sana marami pang susunod ng mga generous persons like you. And also thank you sa Mayor namon, MRPL. God bless po, Mayor. Good job po. Saludo po ako sa inyo. Thank you so much, Manay Merly and Ma'am Cristina, for your generosity. God be with you always. God bless you more.
Man po sa sangguniang panlalawigan kan Camarines Sur kasudma sa ginibong sesyon regular kan sangguniang panlalawigan. May pinag-sponsoran na resolution si board member Donan Oñate. Asin ini nakapasar na sa sangguniang panlalawigan sa third reading na proposed ordinance na Mangrove Protection and Conservation Ordinance of the Province of Camarines Sur, which aligns with Governor El Rebilla Fuertes' vision. This ordinance seeks to designate our 4,747.54 hectares of mangrove ecosystems as provincial mangrove conservation and management zones. This legislation goes beyond conservation. It is a commitment to resilience. Its mangrove we protect today helps reduce future displacement for families, while every hectare conserved enhances food security and bolsters protection against typhoons by safeguarding our mangroves. We are investing in the well-being of our communities and ensuring a sustainable future for all. Yan po ang ordinansa pinagpasar. Nasa third reading na ni board member Donan Oñate kan Rinconada area. Okay, good morning man ki board member attorney Shai Pajardo Noble asin man ki dating bukal Manny Noble. Oya po, ining manunungod sa sinasabing medical and dental mission na pagkaaga dyan mismo sa San Vicente Sur, digdi po sa Ciudad Can Irga sa multi-purpose covered court. Sponsored po ini kan serbisyong Kapwerte ni Congressman Miguel Villaperte sinman Governor El Rebilla Fuerte, Mayor Wilfredo Rix Oliva, and City Council by Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat. Kaya sa mga gustong mag-abil, magpasiring na po kamo dyan sa multi-purpose covered court dyan San Vicente Sur, digdi po sa Ciudad Can Irga. Field Report! Yan man sa linya si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Abi Karambang Philip. Sa tuyang medyo kakaibang bareta, dyan sa Ciudad Can Legazpi, may itutugdot pala, may kakaad dyan na pet cemetery, Karambang Philip. Ini para maipamati kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang pagkamot bakusa na sa mga kababayan nindang Legazpeño, magkakaigwa kan pet cemetery sa naunang bita ng syudad para da magkaigwa manin na kumbaga marhay na libungan ang mga nagkagaradan niya kung ataman na kuyan hayop na naging parte naman kan buhay niya to bilang mga forbearance na pinag-aapod. Una, libreng lulubngan ng tawo. Tama din? Una, libreng lulubungan ng tawo, Ate Glenn. Ako, pet cemetery nga ni. Doon sabihin, mga ataman na hayop araw. O, dapat pati tawo, tawan man yung libreng lubungan. Yan lang. Iba man kayaan ko yan, lubungan sa tao. Ini, May libre nga ng funeral? hayop. Ate Glenn, may libre nga ng funeral ang tao. Ano nga ni? May libre nga ng funeral service. Ano ayam lugod, libreng lulubungan. Dapat sa tao, igwa man libreng lubungan, bako sa ng funeral service ang libre. Iba man kayang rolay ini. Siyempre, kuyan, mga hayop sinda, wala man sindang kakayahan para mabayadan yan. Pero, paraman yan pandilag na detalye kayan sa mga masa bandal daw. Paramihan tras, ining gigibungon, na pet cemetery, mangyayari ini ngunya na bulan kan Nobyembre. Ining inapod na memorial, 3 pet cemetery,
Ikakagtalag ini dyan sa parte sa Pawa Cemetery asin didibungon ang groundbreaking ngunya na bulan kan Nobyembre. Asin ini ngani pinaghiras, pinagtao ang informasyon ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa iyang ulap sa bayan, Karambang Philip, saroyan sa plano palan dyan sa Legazpi. Asin bago pa man magkaigwa, kan Pet Cemetery sa Legazpi, iguana kan Pet Cemetery na makukaaman, duman sa farm plate, dyan ini sa parte kan Daraga na pinag-aapod nila na Garden of Remembrance. Dapat digdesere, gaigwaman. Depende yan, siguro kung natawan ng panahon yan, attention, and syempre, kung duman ang kaipuan dyan, ano pa dahil magkaigwa kan Pet Cemetery, mahiwas bagaan kadagaan, dakol na porsyon sa syudad kan Irigan, pwedeng kagan kayan, karon ng Philip. Oo, sabi ba kay ito ni ngunyan Conchal Ros Orolpo na mataw siyang libreng kampusan to kung gumana na mayor. Ngunyan, takagawan, pwede man siya pasar ng ordinansa para magkaigwa ng libreng kampusan to o libreng lulubngan. Siguro, apo doon kaya, apo doon pa daw kaya si Bishop Orolpo, Karanda Philip. Aram ko karami kang nanunumpungan niya, nakakaulay. Apo doon mo daw ba kung ano na ang plano? Oo, tayo bagan. So, enot na promesa niya kung maging alkalde. Kung di dahil man kaya siya naging alkalde, kaya dahil man nangyari sa promesa niya. Ayan nga. Kaya ining ko yan, pag panahon kanundas, ang totoo yung mga kababayan, para sa pagpasiring sa mga sementeryo para bisitaon ang lubungan sa Seda Mahal sa Buhay, ining mga pet cemetery ini, uso na ini sa kunyan. Diyan sa Daraga, ining pinag-aapod na Garden of Remembrance, mga tama na hayop, ang nakalubong dyan. Diyan sa Legazpi, kung mangyari na, may mga madaralaw man kayan sa panahon kanundas. Yan man, mga mga pet lovers, yan man ang sendang susuluan, sisindihan ng kandila, ang mga lubungan kan sendang mga mahal na atama na ido, mga ikos, na nakalubong dyan sa mga pet cemetery na yan, Karandang Philip. Tapag nagadan so ayam mi duman ko daw ipalubong sa Legazpi. Aday ko lang aram kung ano ang urulay kayan, ano ini exclusive sa mga taga-Legazpi or maski outsider pwede duman. Aday ko lang aram ano ibang detalye. Siguro may mahapot ako ka ini. Pero maski garo dai duman. Depende na lang sa imo kung mahal mo ang sa imong ataman, maski dyan sa gilid dyan mo. Gibuan mo manin na sadit na ko yan, puntod, para pagpanahon man kan undas, igwa ka ng masusuluanin kandila sa gilid kan sa imong harong. Pabukta ka ko man lapida. Iyo, dyan nakakaag. Halimbawa, ang pangaran kan atawan mo, bantay. Halimbawa, namundag siya 2019 to 2025. So, ano kaya? Nakakaagyan kaya? Nakakaag dyan sa lapida. Yan. So, mga ayam may patingin duman ang ngaran, may gringo, may libron. Ay, mga kuyan pati, bakong basta-bastang pangaran, mga basketballista baga yan. So, dahil senador baga si gringo. Ayo. Si libron kaya itong sarap. So, ining mangyayari ining minabulan ka na Nobyembre, ang groundbreaking ceremony kan dyan sa siyudad kan Legazpi para po sa plano na Pet Cemetery. Dahil ko lang aram kung gurami ni kahiwas, kung piraan pwedeng mailubong dyan. Dahil ko pa aram ang ibang detalye. Ano ini exclusive sa mga Legazpiños na may mga tama na hayop or maski outsider pwedeng magpalubong dyan. And ano ang urulay para mailubong dyan po sa Legazpi Pet Cemetery. Ma-attender ka, Ate Glenn? Ay, kung imbitaran kita, paano pa para maaraman tandirog na detalye ka ini, Karandang Philip. Siguro mas maganda ni, makaulan niya to si Mayor
Kuya, dito pa daw ini nakahampangan ang Hoben Alcalde kan Legazpi, ining si Mayor Hisham Ismail, na kung siin datoy man ang sa mga programa in sarunganin sa iyang naihiras durante sa pinagsagib baga na ulap sa bayan ining groundbreaking ceremony kan Pet Cemetery dyan sa Legazpi. Siguro karon sa mga aldaw na ini madubanan daw niya to si Mayor Ismael kan siyudad kan Legazpi. Pero magbayaw yan saka si Congressman Pido Garbina. Dai ko lang ano. Ang nagumbaga ni Congressman Pido Garbin kan ako Bicol Party List Ismail. Dai ko lang sigurado karandang Philip. So siguro may pagkakataon na makampangan mismo niya to. Bako lang digdi sa sa Bareta sa Pet Cemetery kundi itong iba pa mga pwede niya to mahapot si Mayor Ismael kan siyudad kan Legazpi. Pero sa mga animal lovers, maray na Bareta ini sa natatawan ng atensyon ang kumbaga marangal na libing para sa kanilang alaga. Bakong itong itatapok lang kung sa ina lugar mamamarong. Siyempre, pagdayan na ilubong ng tultoy, mamamarong yan, pwedeng kalkalon kan ibang mga stray animals dyan sa luwas. So maray man agad na igwakan, maray na lubungan para po sa Sainda. Sabi ba kaniba ilubong duman sa puon kan Chico o kaya kung anong prutas ta nganing yang magin mahamis an prutas. Ay abaana, garo sa mga araw kayan garo day man nakatubod kayan karandang Philip kuyan bagayan ang decomposition pagkakayan syempre malaking ang parong kayan. Ito fertilizer baga pag na kunya naman kumbaga na decompose na. Siguro kanya-kanya pagsubod pero depende garo sa kahoy kung mamunganin mahamis or maalsong karanggang Philip. Yung bagan sabi kan mga gurang dyan nga ilubong sa puon kan Chico o kaya kung anong duman nga sa puon kan ito bagang lukban ta nganing yang bakong masarat. Ay abaana. Ano ba man, kung talagang itong lalo na itong mga may kaya sa buhay, pinapakrimate ang sendang ataman. May mga araman ko kayan, yaon man duman sa indang kuyan, sala or kwarto, itong kaagan kan abo, kan sendang mga alaga. Depende yan sa kuyan kung gurano ka pagiging hasasain ang pagiging pet lover dito. So yan karon na Philip at yung informasyon and siguro kung magkigawa kan inaugurasyon dyan sa Legazpi attender kita para makaulay kayan si Mayor Ismael kan Legazpi City. Di kan sa location Glenda Biares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon dapit sa gigibuhon na groundbreaking ceremony sa lulubnganin mga ayam dyan sa siyudad Pucan Legazpi. Sabi ni Mayor Hisham Ismail. Pit lover man gawin din si Mayor Ismail kan Legazpi City. Di man po sa siyudad kan Iriga, kanpit sa 4 ngunya na Nobyembre, si Councilor Melnan R. Moralio Azanza nagrepresentar kay Mayor Rex Uliba pag ako kan duwang fiberglass reinforced plastic rescue boots na may makina asin kumpletong accessories. On behalf of Erga City, the donation ceremony took place at the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BIPAR, Regional Office 5 and Pabrika Bulac, Camarines Sur, and was made possible through the generous support of the Philippine Disaster Resilience Foundation, Caterpillar Foundation, GHD Foundation, and PepsiCo, and partnership with the BIPAR, Regional Office 5, led by Regional Director Ariel Pioquiento. Councilor Moralio Azanza was joined by Local Disaster Risk Reduction Management Officer Jasmine B. Butor
and City Agriculturist RGB Ramirez in receiving this vital life-saving equipment. The addition of these fiberglass boats significantly strengthens Erga City's disaster response capabilities. The newly received rescue boats will serve as crucial assets in the city's emergency operations, especially during floods, evacuations, relief distribution, and rescue missions. With these boats, our city is better equipped to safeguard lives and deliver swift assistance during times of disaster. We extend our heartfelt thanks to PDRF, Caterpillar Foundation, GHD Foundation, PepsiCo, and BIPAR for their invaluable contributions. This generous donation will have a lasting impact, ensuring that our local government units are always prepared and resilient in the face of future challenges. Together, we continue to build a safer, more disaster-resilient Iriga City. Di nagray na. At least, kung igwaponin kalamidad, igwang baha sa siyudad kan Iriga, igwa na kitang malulunada na pang rescue na baruto. Fiberglass, may makina pa. Yan po sa Banawan ka na Baaw, Camarines Sur. Sabi ni dating Vice Mayor Norman Eduardo Badjola. Uno, kaso Reco 3, pinupunan na naman ninyo kinbukong tol-tol na serbisyo. Buko ng kimat-kimat, kundi palsok na baga ay pangyayari. Masupog man kamo sa mga konsumidores at kliyente ninyo. Kita sana oda kuryente. Bakit na 10% na sana tol-tol na serbisyo ka ngami na government agencies, national o lokal. Pati semi-government sa silong ninyo, 10% o baka 11% pa man. Bastang papag mayuro na kwarta sa utak kataw raot amag ginibo. Tama raw tabi o buko. Paano kaya ararin na Christmas? Kaya siging kimat-kimat nakasulo. Ano ba yan? Pero pag nagsisingil la ka mga igpit usad na bill diri mo mabayaran, potolan ka. Pen notok po sa transformer sa di gilid ka, neya rod sa di upod ka, mulinowan sa di sagup. Iunga mo raw noy king sa uno adtong buffer fund na 20 pesos. Yan ang problema. Ipinasa na sa mga member consumers ang buffer fund na 20 pesos ang kada saro ang makukulikta milyon. An hapot dyan, aanuhon yan kan kaso Reco 3. Sabi, panghanda kung may kalamidad, indaman sana. Dapat day po magparabuot ang manamento kan kaso Reco 3. Ini kontra kaini ang sanggo ng panlungsod kan irigang buffer fund na ini. Na 20 pesos sa kada miyembros konsumidores kan kaso Reco 3. Pagabat na naman po ini sa mga miyembros konsumidores kan kaso Reco 3. Amak mong 20 pesos na gayo ang inaagad lambang saro para sa nasa buffer fund. Tol-tolon ang sendong serbisyo bakong pagkakitaan na naman po nindoan pundong ini. Na mayo lamang kamong konsultasyon sa mga miyembros konsumidores kan kaso Reco 3. Inutil na serbisyo tapos agadan pa nindoon 20 pesos. Lambang sarong miyembros konsumidores, kalukuhan. Nagluloko nindo ang mga taga-Rinconada pag-arog kayan. Habo nindo maglaog ang Bicol Light and Power Corporation pero dahil man nindo pinapakaran sa indong serbisyo ay inda daw Acting General Manager Willie Boxet. So mga direktor dyan, ano na po ang pinagigibo nindo? Ang paghuna ko, ang mga direktor kan kaso Reco 3, madepensa sa mga membros konsumidores, kamo pa ang mga paruro. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Inotel ang serbisyo tapos papatawan kanin 20 pesos para sa buffer fund, kalukuhan.
Ribayan nindo ang mga transformer kung talagang sincero kamo ang mga posting matumbaho na. Mas bensido pa ako kadakol pong mga ralapang transformer digdi sa Rinconada area ng mga yaon sa poste kan kaso Eco 3 kaya sigan buro brownout dahil man pigre-ribayan. O ini na po ang pagkakataon ang buffer span gamito nindo ang pundo. Ba kung mapreparar kamo sa kalamidad, ta ang buffer span gagamiton sa kalamidad, kalukuhan. Mayo nga ning kalamidad, maluyan sa indong serbisyo. Tapos ang mga transformer nindo, mga dilapidated na, lapa, dahil pigre-ribayan. Purol-tulan sa napungani kita, Kasoreco 3 Management. Masupog man kamo sa mga membros konsumidores. Ang iba, mangalas na sa nata, yaw na baga nga, so buffer span na 20 pesos. O, dapat ini paglaban man, kan lambang sanggo ang bayan, sanggo ang panlungsod. Kontrahon po ining pagpataw na ini kan buffer span dyan sa Kasoreco 3 sa mga member consumers kung talagang kamo mga sincero man na mga politiko. Kaya kamo binugtak kan tao para magserbi sa mga namamanwaan ba kung butabungog sa nakamo sa mga arog kaining sitwasyon. Kahit nga ni bagay pinaglaban kan lokal na gobyerno kan Iriga nagrarally laban duman sa paglangkaw kan singil na pinatungan in sobra ay bastante ang mga member consumers dahil man nakabalik sa mga member consumers. Tapos ang serbisyo palpak, serbisyo kan Kasoreco 3. Ini po ang dapat na ipaglaban niya to an sa tuyang diretso. Kumbaga, saludo kita. Kundi so nangyari baga, nag-file ng kaso, duman sa, ano yan, korte, manay balik. So, kwarta ang mga pataw sa mga member consumers. Hasta na, ibasura pa. So, kaso, dinaog. So, lokal na gobyerno kan Iriga. Kaya, ay inda. Pag-arog na po kay ni masakit ang sitwasyon kan mga namamanwaan digdi sa Rinconada area. Kunday ipaglalaban kan mga nanunungdan. Ini na po ang panahon na dapat makipaglaban mang kita bakusanan sa flood control kundi sa mga panluloko. Kalukuhan po ang ginigibong ini kan Kasoreco 3. Bakarhayonin doon sa indong serbisyo, duman sa Annual General Membership Assembly, dapat pinaliwanag nindo ini. Nanganing ang mga member consumers dahil man po nataraka sa buffer span na 20 pesos ang lambang konsumidores. Kalukuhan. Maray lamang kung nagrahay na kan serbisyo kan Kasoreco 3. Mabibinser pa kayan, pero kung arog man kayan, mahahagadan nindo nin 20 pesos kada member consumers para sa buffer span, para sa preparasyon kung igwanin kalamidad. Ay, baka umampo yan na makabibinser sa mga member consumers. Ito nga ning pagpara palangkaw nindo nin singil sa mga member consumers dahil mambaga naibalik nindo pati sa serbisyo dahil manindo na tawaan in toltol. Kaya ini po ang makulog sa buot kan mga member consumers. Hoy, good morning sa mga parantabay niya to. Diyan po sa La Purisima, digdi po syudad kan Iriga. Diyan sa Bureau of Jail Management and Penology sa Iriga City District Jail. Si Gemini Puso.
Sabi sa show business, may mga aki na madaling makalingaw, binabaliwalaan mga magurang tapos hibi pag mayo na sinda. Igon kay Willie Rebillame, nagpapagirumdom na pahalaganan magurang mientras na buhay pa sinda. Sarong makabagbag damdaming pagrumdom ang pinarte ni Willie Rebillame sa publiko na nagpaantig sa puso kan dakul ng mga netizens sa iyang mensahe. Pinag-inganyo niya ang gabos lalo na ang mga jóvenes na tawanin oras sa pagkamuot sa indang mga magurang mientras na may pagkakataon pa. Igon kay Rebillame, naririsa niya na sa panahon ngunyan dakol ng mga akin abala sa sadiri ninda buhay, sa trabaho, sa relasyon o sa inda mga pangarap. Kaya madalas na lilingawan ng bisitahon o kumustahon ang mga magurang. May mga aki ngunya na madaling makalingaw, binabaliwala na sanaan magurang tapos mahibi pag mayo na sinda sa kinaban. Mahagad din sorry pero huri na mayo ng Serbian pag babasol kung day mo na kayang ipagirumdom o ipamati ang pagkamuot mientras na buhay pa sinda sigon kay Willie Rebillame. Dagdag pa kan TV host daiman kay puhan ang mamahalo na regalo o darakulang bagayan ni tao sa tuyang mga magurang simpleng oras pagdalaw o pag kugos iyon bastantinang magtaunin kaugmahan sa inda. Ang gusto kan magurang iyon mamatian na dai mo sinda nalilingawan na dawa abala ka na may oras ka pa man sa inda sa puso mo. Kaya maabutan panahon, mayo ka na nga po doon, nanay o tatay o daddy o mami, iyan ang pinakamakulog, dagdag pa niya. An sa iyang mensahe, iwan nagdaranan emosyonal na reaksyon halos sa mga netizens, dakol ang pa-reflect, as in nagkomento na kaipuan talagang pahalagahan ang oras mientras na may pagkakataon pa. An iba man iyon nagsabing natamaan sinda dahil ang taloy na manindang dai nakakaulay ang sindang mga magurang. An magurang bako mo kay puhan intindihon, kay puhan mo sa nasindang pahalagahan. O tawan ang importansya. Dahil tan gabos na sakit, kapagalan, asin sakripisyo ninda, ginibo ninda para maabot mo kung sa inkangon yan. Kaya mientras na may panahon pa, sabihon muna sa inda kung gaano mo sinda ka mahal o namumuutan. Hulita baka sa mga masunod na aldaw huri na. Nyutan mga jóvenes ngunyan mas maray pa ang mga bagay, mga material pinapahalagan arog kan cellphone mas tinututukan kan mga hoben kaysa tabangan sumagurang mamuutan tabangan sa gibo sarong kumbaga nag-iedad na mas paurog pa sa pagparakawat nin cellphone kay mga darakula nang aki makusa ng mga hoben mayo pabaya sa mga magurang. Ngunyan pag mayo na sumagurang gadana magad na nin sorry mabasol-basol na kung buhay ka pa ngaya manayta ka malilingawan papadabaon ta ka alagad pag mayo na digdi sa kinaban hibi na sana sorry ngaya sa mga ginibo ko sa imong pagparapasakit. Ay, pambihira. Arog po kaya ng mga tao kung minsan ang mga hoben. Tama, manan sabi ni Willie Rebillame na pahalagahanin doon sa indong mga magurang mientras na buhay pa. Kung mayo na, dahil naman yan madadango kan mga sorry-sorry mong yan. Tapos pagpapahalaga mo ay kung buhay lang ngaya, kung ano-anong mga arawit-dawit. Alagad pag buhay pa ay dahil lamang pinapahalagaan, di lamang tinatawan importansya ang magurang. Di ba nga ni permisa ng naisip magparahagad kung ano ang pangangaipo samantalang pinadakula na pinaeskwela pa.
Alagad kun minsan dahil na lamang madalaw sumagurang. Papararumdum kan magurang sari raw nga suigin ko pagtatapatap. Nilita maraygad niya pagkabuhay, lingaw na nga kading ginalinan. Yan po ang masakit. Kung dahil na lamang narumduman sumagurang na nagpadakula, nagpa-eskwela. Dahil pong mga arog kaya ng mga aki. And then fairness man, may mga magurang man napabaya man sa aki. Kan marahay na sukamugtakan kan aki, tapos na sa pag-eskwela, sige na anhagad. Pero kabihira, ang kadakla ng mga aki, iyo po ang, kumbaga, grabe ang utang na buot sa magurang. Kundi minsan, igwa man na, ano bang magurang, yun na obserbaran ko, pabaya man sa mga aki, kung sa tinatapok sa mga aki, sa mga antihon, yun ang nagpapa-eskwela, sa magurang, sige, sa naman ang mga pasiram-siram. Iyan po ang dipisil. Tapos kung napakaray na subuhay, tapos na, pigpaparahagada na. Itawan mo nga kami, alagad mayo lamang pagkaaram na nagpa-eskwela, sa mga pakuinaon, pakuamaon. Iyon nagsiserbi ay boysit man na narupo kayo na magurang. Kaya, aki ko yan, tanars na, siman na, kung ano-ano na, ay, santisima, maestra na nga pinag-uorgulyo na, alagad kan panahon, pinabayaan, itinapok duman sa mga tugang. Kamu nang yan magpa-eskwela kayan, kamu nga may kaya ako nga tios man, ay, bako yan na rason na pagtios na, dahil mo gibunan sa imong obligasyon sa imong aki. May obligasyon kang magpadakula, magpa-eskwela. Kung tapos na, okay na yan. Pabayaan mo na kung may trabaho na. Pero kung an iniisip mo sana, sabi kan ibang mga gurang, pakaulputan, pinabayaan na. Ay inutil po yan. Bako yan na kunyang kan magurang. Kumbaga, mayo kang pagkamot sa aki mo pag-arog kayan. Kaya ni ba, ay, na rason pata kung si, ano yan, sige sanan sugal-sugal, si mama, si papa ngaya o si tatay, sige sa naman ang inom-inom. Naray pa ngaya ka mo, nagray na kan mga buhay, ako nga, pinapabayaan nindo ang pag-eskwela ko ngaya, inaasa nindo sa indong mga tugang na urigwahon. Sala baga. Kaya, yan po ang isipon kan sarong magurang. Tapos, igwa pang magurang na, nang bababae pa sa lalaki. At nganing lakatiis, so aki pinabayaan. Nakuha pang mambabae, pambira dahil nga ni kan Serbian. So, sa diri niyang pamilya, yan po, totoong nangyayari yan, ay inda, pag-arog ka yan. Ako, obserbasyon ko po kaya yan. Pag minsan, dahil ko man mabasulan ibang mga aki, na kumbaga, nasusuya, miling at amaray ng buhay mi. Yaon ka na mahagad. Yan po ang dipisil dyan. Kan panahon ngayon, nakaipuan mi ka na paeskwelahon mo kami, tabangan, padakulaon ng tultul, ay maayo ka man ngaya. Tatay, nanay. Ini po, realidad po yun nangyayari. Pero daw araw nga ni kayan, mayong maibalos an aki sa magurang. Awa pa paano ta. Kumbaga, ginibo ka ninda. Kaya lang, kung pinabayaan ka maninda, yaon po dyan ang problema. Ngayon, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaan maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika.
Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguana kitang 2 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pag-aga. Sabi digdi kining abogado ni congressman dating congressman Saldico. He was already richer than Cynthia Villar and Manny Pacquiao. Pagpayag na Attorney Roy Rondain, legal counsel ni dating ako Bicol Representative Elizalde Cook, na kan mapili ang huri bilang miyembro kan Kamara de Representantes ang taon 2019 ang Iguana subotining net worth na 4.1 billion pesos. Sa sarong press briefing kana Miyerkules petsa 5 sinabi ni Rondain na bag-o pa man naglaog sa Kongreso si Ko, mas mayaman na subotan dating kongresista sa dating senador na sinda Cynthia Villar at Manny Pacquiao. Sa Mark Villar mother, Cynthia declared in 2020 net worth of 3.8 billion pesos. Next is Manny Pacquiao, 3.1 billion pesos. So when Representative Ko joined Congress in 2019, 1 year earlier, he was already richer than Cynthia Villar and Manny Pacquiao sigon ki Rondain. Kana puton kung nagdakula ang mga pagsasadiri kan dating kongresista, sinimbagi ni Rondain. There was movement. It was relatively flat, the movement. I remember it did grow, but even that is not an indication of criminality. Just so you know, dagdag pa niya. Dati naman palang kayang makwarta, kontraktor bagay ni si dating Congressman Saldico. Kaya ako naisipon, pero ang mga pigsasaut sa iyang iba, ako man makatotohanan. Kaya sabi ba kayo ng mga comment, malamang kontraktor siya kay do. We will understand the role of a lawyer. He or she will pawn his spirit to evil in exchange for the money from their clients. Iyo, dating mayaman na siya kay do. Pero kan siya naging congressman, lalong nagyaman. Kan nanagyaman dahil sa kadakol na kwartang kinulimbat niya sa Kabankan Banwaan. Hiling mo, abo na siyang magpuli dahil ta guilty siya. Sa bilyon de pesos na nakulimbat kan Saldico na yan, kaya na niya magbakal nindaga duman sa bulan na sin planetang Mars pambira. Ay nakontento attorney
Salin, as in ITR, ipahiling mo. Mapapalamuda ka talaga kay bana kaining attorney na ini. Ako man dahilan na mayaman na dahil magabon, saldi ko, kurakot, dapat ikulong iba itong boss niyang si Martin. Bilyon man ang bayad kan abugago. Arog man pala dawa nagtatago. Dawa, arog kayan, ano ta nagtatago? Para sa sakuya man po. Although, mayaman na. Hindi, ang mga politiko baga, dahil pong kasawaan, dahil kakontentuhan. Kayas man yan kan mga negosyante, mayaman na. Pero, sige, pag-irarayan para yaman. Isipon na sana po nindo. Ang pamilya Bilyar. Ano yan, tahabo na magkaharali sa puder. Kung talagang an-interest ka yan, magserbi sa banwaan. Mayaman ka na, kung ako ang mayaman bilang politiko, itarao ko na yan sa mga nagtitiyosan sa kuyang ibang yaman. Pero iba po kayaan kaisipan kan mga politiko. Tapos mga traditional politician, dynasty, harabo na bagang magkarali sa puder. Masiram. Masiram magpara kurakot nin kwarta sa gobyerno. Kumbaga day po sinda nakukontento. Ang tao mayong kasawaan. Sabi nga na idigdi sa kinaban, a man is the best satisfied animal. Kumbaga mayong kakontentuhan ang sarong tao. Kaya kung day mo makontrolan sa imong sadiri, iyo man sanan kaiwal mo. Ang sadiri mo. Kaya nangyayari po baga, puro pansadiring interest. Lingonin do, obserbaran nindo ang mga politiko sa Pilipinas, ang nanggagana, permina sana, so dating sarong pamilya, traditional politician, mga trapo. O daw, ngaranang ko po ang mga trapong politiko, ang pamilya Bilyar, mga bakusan ng trapo, dynasty. O ini si Senador Tito Soto, luy naman po baga siya. Ang pamilya Escudero dyan sa Sorsogon. Dynasty baga, kaya day po maasinso ang Pilipinas. May control sinda, digdi sa Camarines Sur, lo mismo. Dyan sa 3rd District, 3rd District, bako dyan, 4th District, kan Camarines Sur, dynasty man. Dynasty po baga ang nangyayari, mga traditional politician, ang pamilya Pentebella, ang pamilya Villapuerte, digdi sa Camarines Sur, dynasty. Sinda-sinda po baga, governor, congressman, o dyan sa partido area, congressman, mayor, mayo na pong kasawaan. Kumbaga, sinda na sanan mga marhay. Kaya masakit, pag-arog po kayan dahil na-aprobaran ang anti-dynasty bill. Dapat ini po ang aprobaran ining anti-dynasty bill digdi po sa tuyang nasyon. Tanganing kumbaga makurokontrol ang paglaog sa politika kansarong pamilya. Nagiging poderoso na, makatakot na pati. Pagpara masdan ang sarong politiko pag siya ang sayang pamilya, iyon na sana nakatukaw karon na ang patuan kan panahon duman sa Maguindanao. Kaya baga nagpagadana, may mga massacre ng Ginibo. Poderoso duman sa Maguindanao ang pamilya ang patuan. Parehas man yang kang pamilya Duterte dyan sa Davao, poderoso po baga. Kaya ka magloko-loko, pwede kang ipagadan pag nagkontra ka sa indang paggugobyerno, sa indang administrasyon dyan sa parting Davao. Baga naman ni Vice President Sara Duterte ang ugali ni Presidente dating Presidente Rodrigo Duterte. Kung anong klase. Maisog, palabanta, may mga alipores, may mga nakapalibot, may kwarta, gabos, yaon sa sainda.
Kaya po inian isipon kan mga Pilipino kung nga tanagagin poderoso ang sarong politiko. Kung siya sa naman, halimbawa, si Presidente Rodrigo Duterte sana, yun yaon sa poder, ay garuda man basta makakabilog ng mga Davao Death Squad, mga goons. Nga ng pamilya Marcos, rayaon baga sinda sa poder. May Romualdez, sindin siya. Kapamilya, kapuso pa. O yaon si Jaime Marcos, nauna mo, kontra sagin ki Presidente Bongbong Marcos Jr. ay butig yan. Kadramahan sana yan ni Senadora Jaime Marcos. Tayo nga, pagparalukunan mga Pilipino. Susurugon niya, susaro man na koraptong opisyal kan gobyerno. Ining si Vice President Sara Duterte. Kumbaga, mayo nang itulak kabigon sa Pilipinas. Sabi nga ni kan ibang nakaulay ko ng mga datihan na politiko, ay wala mangyayari pare dito sa Pilipinas. At naman magnanakaw karamihan. Ay napangyayari. Pag mga politiko karamihan magnanakaw. Yan ang problema kan Pilipinas sa kadaklandaan ng mga politiko para habon. Kurapto. Kaya isa yan nagsasakripisyo sa mga tiyos ng mga Pilipino. Kita po ang pagpaparapasakitan kan mga ipagsusulit na yun mga politiko sa tuyang nasyon. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya kung habo mo na pagdudahan ka kan tao, dahil ka maglaog sa politika. Kasimple baga, kung gusto mong malinigan sa imong record, pag-abot sa pamilya, sa pagkabuhay mo, ay dahil ka maglaog-laog sa politika. Taan politika, maati. Pinakamaati. Tapos negosyo ang politika sa Pilipinas. Kadakol ba nagpapararayaman mga politiko sa Pilipinas? Yan po ang katotohanan dyan. Kaya dahil pagsabiho na malilinig-linigan ang mga politiko ay inda. Ultimong datihan na politiko sa Banwan kan buhay nag-istorya sa kuya. Lahat naman, karamihan, magnanakaw. O, politiko yan. Wala namang malinis sa politika. Tapos mag-iimbestiga sila. Kalokohan. Kalokohan man talaga. Ang mga oro-investigasyon na ini dyan sa Senado. Sindaman sanan kakastiguhon. Kumbaga, sa diri ninda, pwedeng kastiguhon ninda. O, isa yan uto-uto na politiko na makastiguhan sa diri. Tayo na po nga niyan, pansadiring interest sa indang mga iniisip. Bako man interest kan mga nagtitios ng mga Pilipino na dapat yung serbihan ninda. Kumbaga, pinagsiserbihan ninda sa diri sa naninda, tapos mga alipores ninda, kapamilya ninda. Pero ang kadakla ng mga nagtitios na Pilipino, pinapabayaan kan mga politikong ini. Kaya dahil ko po mabasol kung iba nagre-rebelde, nagkikipaglaban sa gobyerno, sa sistema. Karayon ang sistema kan gobyerno tanganing day mag-alsaan mga tao, day magrebelde. Kaya nagre-rebelde ang mga tao dahil sa ginigibo kan gobyerno, pigliligis bagaan mga saradit. Tapos pagpaparaharagaan ng buwis, isa ng value added tax na ini, ining ibat. Grabe po ang epekto kay ni sa mga namamanwaan duman sa mga nagtitios. Isay ang babasulon kay ni. Siyempre sa mga politikong nagbilog kanling ini, nagkrear. Yaon dyan si Senador Ralph Recto. Ngunyan garo yan ang kunyan na. Pero
yan sa opisyal kan sa tuyang gobyerno ining si Senador Ralph Recto. Sa pagbabangko man, saro man sa nagdoktor, naggibunin lay na pero pabor sa mga bangko si dipuntong Senador Raul Roco. Minsan ini pong mga lay na pinagigibo sa Pilipinas, bako man pabor sa mga namamanwaan ng mga Pilipinong nagtitios. Hindi an napaboran kay ni ining bat na ini sa mga negosyante. O daw ang pagbabangko sa Pilipinas estable. Dahil man po estable. Kaya nga niyan mga politikong makwarta, lumambaga sa ibang nasyon nagde-deposito, bako man sa Pilipinas. Kadigdig sino sa naman ang porsyento na makukuha mo sa bangko kung na-scam ka pa. Sa usong-uso na mga scammer, ngunyan sa mga bangko. Makadisganar bagay, gunganin sa GCash na mga nangi-scam, ngunyan pong panahon. Kaya dipisil ang sistema. Pag-arog po kaya ang nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Sabi kan iba, out pa man lugod. Magimataan mga namamanwa na Pilipino sa mga nangyayaring digdi sa tuyang nasyon. Pa pong nagluwas na resulta kan survey na pinagsagibo kan Okta Research, nagbaba ang performance rating na Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sa 54% na mas baba sa 62% nailista kan na nagtalikod na Hulyo ngunya na taon. Mientras na nagbaba man ang performance rating ni Vice President Sara Duterte sa 49% halos sa 50% kan Hulyo ngunya na taon. Nasa 26% man ang dissatisfaction ratings ninda Presidente Marcos sa Vice President Sara sa third quarter kan 2025. Sabi man kan mga netizens, yung kay Sara Ulo dapat 9%, wala namang ginagawa pero wisyo pa. At least for PBBM, more than 50% are still satisfied. But still, it's just a survey far from reality. Harayo sa realidad. Bakit may rating ang BP? Travel lang ang ginawa. Siya pa ang kurap. Siya pa ngayon ang mataas ang rating. Nakakatawa. Pinapataas nila rating kumbaga ni BBM dahil may plano silang dayain ang 2020 elections. Tapos sasabihin walang dayaan. Kasi sa ratings pa lang, nung 2025 plus, laging lamang si BBM. Tanginan nyo kahit bata, alam kagaguhan nyo, pambira. Both down, down, down. Some more. Gagi bangag. But may mga performance rating si Sara, hindi naman nag-perform. May rating pala yan. Wala naman ginagawa yung may sayad na Bisaya. Puro travel lang. Lalo na kung may calamity at puro sayaw-sayaw, paninira, alam tapos idol ni idol ng mga tangang Bisayang DDS yarn. Laki talaga ng sapak sa utak ng mga sub-Saharan. Sino naman tanga maniniwala sa Mary Grace Piatos na yan? Tanga nga maniniwala dyan. Digdi baga sa picture na hiling ko si Vice President Sara Duterte tapos si Prime Minister Presidente ka na China si Xing Li Pijin. May sa likod na buaya, ang bandera nakabugtak ang bandera sa likod ka na dua. Bandera kan China may drawing ng buaya. Ay pambihira.
Madali na pala na lubong o sa aga na ang lubong kan magurang ni Amigang Grace Innocentes si Madam Salome Sardeño Innocentes sa Nobyembre 7 ngunya na taon tabi aldaw nin Biyernes alas 9 nin pagkaaga ang misa gigibon sa Our Lady of Fatima Pares San Isidro Ciudad Pucan, Iriga. At dyan palaan last night. Condolence sa pamilya ni Amigang Grace Innocentes. Hoy, kumusta man ki Ma'am Grace Rojas kan LTO nigdi po sa siyudad kan Iriga Kichip. Asin po sa iyang mga pag-iriba. Ched, may order sa closure ka na programa sin Ama Computer College Legazpi and Naga campuses. Commission on Higher Education, CHED, has issued a public notice regarding the immediate closure of several degree programs offered by Ama Computer College and its Legazpi and Naga campuses. The closure order was initially issued on January 20, 2025 and is effective starting the first semester of academic year 2025 and 2026. The corresponding government recognition for these programs will be revoked upon the transfer or graduation of all affected students. Ama Computer College filed a motion for reconsideration on February 25 this year, which was subsequently denied by CHED in March 2025. Affected programs by campus. According to the details provided, the Commission on Higher Education has directed the closure of specific degree programs at two campuses of Ama Computer College at Legazpi campus. The programs directed for closure are Bachelor of Science in Electronics Engineering, Bachelor of Science in Computer Engineering, Bachelor of Science in Information Technology, and BS Computer Science, similarly at the Naga campus. The affected program include BS Computer Engineering, BS Computer Science, BS Information Technology, and BS Business Administration. Directives issued by CHED, Ama Computer College, Legazpi, and Naga campuses have been ordered to take the following actions. Stop enrollment. The campuses must stop accepting freshmen students for enrollment in the above-mentioned programs starting the first semester of present year 2025 and 2026. Student transfer. Second, third, and fourth year students must be transferred to other CHED recognized institutions. This transfer process will be assisted by the CHED Regional Office 5. Graduating student, exception, Naga, one specific fourth year, Bachelor of Science and Information Technology. Student at the Naga campus will be allowed to complete her studies and graduate. She will be issued a special order after CHEDRO 5 evaluates her competencies. Records management. The campuses must furnish necessary transfer credentials and records of affected students and ensure the preservation of all academic records by submitting them to the concerned CHEDRO on the National Archives Office. Advisory to the public. CHED is advising and enjoining the public to exercise due diligence by verifying the recognition and or accreditation status of any program before enrolling in any higher education institution. While this was published, we are open to err the side of AMA management. Source, Commission on Higher Education, issued October 30, 2025. Duman po sa mga nagkaklase, estudyante kan Ama Computer College sa Naga and Legazpi.
may mga kurso po na sarado muna. Kaya sa mga nagkaklase sa computer sa Legazpi City man Ciudad Canaga, pwede na muna kamo mag-transfer sa ibang eskwelahan. Bagong bakal na Black Hawk helicopter kan Philippine Air Force nagpalyaan makina sa rungal daw matapos magbagsak ang Hoy helicopter na kinagadan kan anum na sakay sa Agusan del Sur kan Nobyembre 4 unya na taon. Kasud man Black Hawk man kan Philippine Air Force ang nag-emergency landing duman sa St. Bernard, Southern Leyte sa tao kan Paruyan. Naglanding dahilan sa nagpalyang makina, ligtas ang anum na crew. Dapit man sa grounded and Huey helicopter. Mentras na pinagsasagiban investigasyon, damay naman ang Black Hawk. Ang mga air assets sa iyon pinaggamit sa nakan OCD sa aerial survey dapit sa danyos kan bagyong Sitino. Bihirang mga helicopter tayo ni, puro air na lang talaga, wala nang force. Worodoros, mayo ng persa. Ay pambihirang mga helicopter ini kan Pilipinas nagbabaragsakan na baga ining mga Black Hawk. Anong nangyayari digdi po sa tuyang nasyon? Puro na sana na Doros an Air Force, pero inabot man in flood control pati so budget sa Air Force. Mag-ingatan sa tuyang mga kababayan kung arog na po kayo ng sitwasyon, naglulupad ang Black Hawk na mga Huey helicopter. Biglang nagbabaragsak. Nabidigdi kan pinsan ko dyan sa Ayugan. Kampo Camarinesor, si Tugang ko po on my birthday, bako po ako, ha. Una ako, pangyayari. Namang kaya, ang nagluwas, tuman sa account mo, birthday mo, may kabarasena. Hoy, dyan man po sa Banawan ka na buhi, pinagsusulong man ni Consul Raul C. Libardo Jr., Chairperson kan Komite sa Transportasyon asin man Komunikasyon, ang sarong proposed ordinance na nagtatagamang magbugtak nin asin mantinir kan mga pedestrian lane asin crosswalk sa mga pangyanot na pampublikong lugar sa Banawaan kan buhi para masiguran kaligtasan asin kausayan sa tinampo. Yon Kilibardo, kamauutan kan ordinansa na maprotektahan ang mga pedestrian lalo na ang mga estudyante ng mga gurang asin mga may kapansanan mientras na pinapamarhay man ang bulos kan trapiko sa mga mataong lugar arog kan mga eskwelahan, simbahan, merkado, terminal asin plaza. Dararom kan sa iyang prosopuesto ang Municipal Engineering Office katabang Public Safety Office and PNP Buhi ang magsasagibonin pagtukdo asin pagmamarka kan mga pedestrian crossing ang sisay man na madadakop na pigraraot o nagbubugtak nin ulang sa mga inian papatawan nin multang 500 pesos hanggang 1,000 pesos and pwedeng paserbihon pa na o kaya magkaigwa o community service. Tinawan doon man ni Libardo na ang ordinansa yun ang lakdang dapit sa pagtataguyod kan kultura sin kaligtasan sa tinampo sin paggalang sa diretso kan mga pedestrian. Ang pundong gagamiton para sa pagpapotob kan ordinansa yun na mag-aali sa taon na budget kan LGU
asin ang mga patakaran sa pagpapautob, iyon iluluwas sa laog sa nanin 30 aldaw matapos ining maaprubaran. Nasambit ng prosupwestong lay iyon o ordinansa iyon na isumiter na sa first reading asin na i-refer na kay Vice Mayor Christian Etsipari sa Committee on Ordinances para sa masusing pagripaso. Kumusta man kay Ma'am Rhea Matokad dyan po sa Banuan Canbao, Camarines Sur sa Commission on Election. Siyempre ka Attorney Cinderella Pereras Lozano, COMELEC Election Officer kan syudad po nin Iriga. Dyan sa Banuan kan buhi sa kuyang classmate na yaon dyan sa COMELEC kay Domingo Dagatan. Busy ang Commission on Election po ngunyan para sa masunod o nagdadangadang na Barangay SNSK election sa maabot na Nobyembre 2026. Kung dahil po na postpone ay na Oktaba kota eleksyon na sa barangay ngunyan na Disyembre. Sayang. Pada ako nakutakan mga nag-aaspirar na magkarandidato kundi na pornada pa. Tatry kutang makontak an alkalde kan Banuan punin balatan na Camarines Sur si Architect Domingo Abliter kundi busy an sa iyang linya. Sige sana ba yan? Tot. Pati man itong linya ni Ma'am Rhea Matokad. Ano nangyayari? Sabi pati ni Mayor Abliter kan balatan kamuaning kung madigdi sa Banuan kan balatan mag patara-tara muna. Ay napangyayari si Mayor ta kay puan mo pala nin patara-tara nga roman siya na si Randy Durosan. Nag-interview kay Dipontong Congressman Nansing Alpilor kan panahon. Ngaya kung patara-tara. At aday na nga yung patara-tara rin. Nalugod nga ako kan sasabihon ko. Ay, no pangyayari pag-araw ka. Kaya, kung, dahil ka nga magparapirong, sabi ni RS, pag pigi-interview, masupog nga sa TV. Konselo man ito, si Dipontong Congressman Nansing Alpilor kan panahon.
Pero sa mga congressman po digdi sa Rinconada area, maghali ki dipuntong congressman Seriaco Alpilor, dipuntong congressman Nansing Alpilor, hasta minabot na digdi ki dating congressman Sal Fortuno. Ini po ang mga congressman sa Rinconada area na makaulay mo Sabado Domingo. Pero ang congressman ngunyan, abang sakit, kadipisil mong makaulay sa iyang harong, maski sa district office, ining si Congressman Mix Villaperte. Kaya ngalas man ako ang mga taga Rinconada kung ano inita pinagana. Tapos ang makaulay mo dyan, so mga kadarakulang mga bodyguard dyan sa iyang harong, yun mahampang sa iyo mo. Di siyempre, ikaman, pag dyan pa sana, pagpaparahapoton, ano nga, may appointment ka nga, ay, dahil na kung arog ka yan, ang kahampang mo, garo ng mga higante, nagtakot na ngod. Baka pag napasala ka, isalya ka sa kali. Mag-arog na po kaya ng mga politiko, ay, mag-ingat na kita, digdi sa Camarines Sur. Talagang dipisil na makaulay. Bakong arog ka na pinagsabi kong mga dati ng congressman digdi sa Rinconada area, ay dito nagpapara padipisil sa mga miyembros kan media sa Rinconada area. Maski po ini si dating congressman Sal Fortuno, dawa bako na siyang congressman, ay maasahan sa gabos na oras sa sinpanahon. Sabi nga nini kung minsan vice governor nga mayo man kwarta. Kwarta nga ang governor. Ang problema man ang governor kwarta man ko ta kundi dai mo man madulok-dulok kaya mahagadanin na pangangaipo. Sa mga emerhensya ta lumismo grabe man ang nakapalibot. Kadakol kan screening committee. Ini po ang dipisil pag-arog na kayan ang mga yaon sa puder ay dahil na po kita pakatiwala. Kumbaga kunyan sa inda bako naman talagang pagserbi kundi sindan pigsiserbihan na napapalibutan in bantay. Pero na yan so kanta ka ito ni Freddy Aguilar kan buhay pa sa kuko ng agila. Man sa nakita ngunyan yaon sa kukukan agila. Bagay, tama man ta. Mga agila baga so nawalat. Kan panahon, inaapo din yung mga uwak. Nagirumduman ko sa istorya po kan dalaganin politika digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Nagkasararo sa mga darakulang politiko digdi sa Camarines Sur. Kung pa kaito ki dipuntong senador Edmundo Sea, si Grupo Sinda, si dipuntong congressman Rolando Andaya Sr., tapos si dipuntong governor man Felix Alpilor Sr. Iyo po ini sa mga kumbaga dayupot na mga nagkakasararong politiko digdi po sa probinsya ng Camarines Sur ang tulong yan. Tapos nagkasararo po sinda. So problema, luminaog man ini si so dipunto man na congressman naging gobernador Louie Villaperte. Luminaog duman sa Tulong Agila kaya naging apat. So agila. Alagad ka nagahaloy na sabi kan iba. Ayan, nalaog na kita nin uwak. So, Tulong Agila nahaluan daan nin uwak. Ay pambira niya ako pag-arog ka ng istorya. Iyo po yan ang istorya kan politika di sa probinsya kan Camarines Sur kan panahon. Kaya nawalat so uwak baka uman agila. Yan po ang katotohanan dyan, ang pagunakan niyo ba? Kaya, ang nawalat, agila, ay uwak po. Kumbaga, puminibasa na yan. Kumbaga, suminampa sa na duman sa mga
Agila. Naroman yan itong Talaod. So Carabao, tinugpaan. Masalangkaw na so Talaod, duman sa Carabao. Yun ang nangibabaw. Yun po yan ang nangyari sa batalyanin politika. Digdi po sa Camarines Sur. Kaya di kita mangalas na ang nawawalat palan kung minsan digdi sa kinaaban si mga awak. Iyo to may kasabihan baga. Na ngaya masamang damo matagal mamatay. Araw po kaya na nagluluwas. Digdi sa mga politiko niya to. Ang nagluluwas ko niyan, so mga masamang damo, yun naloy magka-urot siyan. Sabi ka ni ba may sangko. Ay na pangyayari. Mag-arog kaya, no? Ilingunin doon, Pamilya Marcos, sagkod mo yan, buruhay pa man. Sa haloy ng panahon, dekada no minagi, nakabalik ang Pamilyang Marcos. Kundi anday ko po malingaw-lingawan. So, tinaram ni dating First Lady Imelda Romualdez Marcos kan ini masarig-sarig pa sa kabuhay pa ka ito si dipuntong Presidente Ferdinand Marcos Sr. Kan magbisita po ini sa siyudad Naga. Nagtaram ini dyan sa Plaza Quezon ka ito. Ano ang sinabi kay ni? Itong mga walang hiyang to, si Lowe Villaperte. Tinulungan namin. Hindi na to, baga, tinulungan namin. Walang utang na loob. Tinuklaw pa kami. Ahas yan, ahas. Ay pambihira, pag-arog po kayan. Ayun po yan, tinaram kay to ni First Lady Imelda Romualdez Marcos, dating First Lady. Mak mong sadiri mong lugar, digdi sa Camarines Sur, sabihan kang ahas ay pambihira niya ako. Marauton pagdangugon. Kaya minsan araw po ka ng politika. Kada man tumataram si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos kung mayong basihan. Ako, pero may basihan man. Tinuklaw da sinda. Ay pambihira. Kaya mag-ingat ka mo. Ang agila nanunuklaw. Nagiging ahas. Ay saralaan. Makonsilo man si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. So agila naging manunuklaw. Ay santisima. Antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Irigas Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Irigas Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisi, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitado na Irigas Best Food House. Irigas Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Irigas City. Igwaman sin din bagong branch sa Barangay San Nicolas, Irigas City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor.
Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lounge ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lounge nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lounge ang padumanan. Charms Beauty Lounge conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rig di sa tuyang programa. Iguan na kitang 47 minutos. Makalampasan ang alas 9 nin pagkaaga. Pero pa sa papasadahan niya to ining diringkilan baga ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa kandidating Presidente Rodrigo Duterte na si Presidente Bongbong Marcos Jr. dahil man po nakikiiwal. Kasanan pigpaparaiwal kan pamilya Duterte. Ay mga nagpapatol kung hihilingon nindo o obserbaran nindo ang dalagan. Tapos pigpaparaapod kan mga DDS si Presidente Bongbong Marcos Jr. na bangag. Kaya an hapot dyan, isayan bangag. Isayan mayo sa mga tultol na pag-iisip. So mga DDS o suportadores ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kada emang kamo inaatuhan kan sa tuyang presidente kamo sa naman na nagpaparatuyaw sa iya na pigpaparasabihan nindo bangag. Pero mas bangag panganian sa indong mga isip. Ini po na obserbaran ko sa dalagan kan gobyerno niya na mga panahon. Dahil na baga nag-untok kining si dating Vice President Sara Duterte, si Pulong, pati si Kiti na. Ano taarog kayan ang pamilya Duterte? Kung mga tultul sinda, may inadalan, may magpaarog sinda nin tama. O, arog kayo ni kay Vice President Sara Duterte, naging Education Secretary. Hadaw, na edukar nin tultul sa mga edukador. Kaya pa nga niya nagpagabat sa Department of Education. Nagparabakal din mga laptop na mga daima na gamit. Kumbaga, pinararaot siya na. Tapos kulang, so nabakal ng mga laptop na pinagagamit kan mga teacher. Kaya minsan nagsusurublian, nag-iiriwal pa sa mga teacher. Sa kuya baga ngayon ni pinagtao. Puntultol baga si Vice President Sara Duterte, dapat yabos. Tinaparan kumbaga bus na tawaan sa mga teachers ni laptop. Igwa nga ni siyang pigpapara travel sana may confidential fund na sabi kuntultul siyang servidor, kuntultul siyang naging sekretarya kan DepEd. Dapat inasikaso niya so mga paratukdo kumbaga pinatalangkawanin sweldo nin tultol. Kayo po yan ang kaipuhan kan mga paratukdo na mga nagtitirios na kulang ang nare-receive nindang sweldo. Grabe ang kapagalan, sakripisyo para sa namakanood ang mga estudyante, ang mga eskwela. Pero dahil man po kumbaga dahil lamang tinatawan na tensyon kan sa tuyang gobyerno.
Tanganing kumbaga ibsan hali man lamang sa indang mga kapagalan na sobra. Makonsueluhan man lamang kung halangkaw ang sweldo. Sagkod po ngunyan kadakol kan mga nagsasakit, nadidipisilan, napapagal ng mga paratukdo, digdi po sa tuyang nasyon dahilan sa hababang pasweldo. Yan po ang katotohanan dyan. Tapos ang proseso abang kadipisil na sa promotion. Taday ka na po pwedeng maging master teacher kung hali ka sa teacher 1, 2, 3. Iba na po, ngunyan. Dapat mag-agi ka na sa proseso. Yan po, pigpapara padipisilan sana. Kumbaga, mas lalong nagpapara dipisil ang promotion sa pagtukdo. Alagad ang trabaho nagpaparadakol. Tapos dahil man napapakarhay ang Department of Education, perming kulang ang classroom, perming kulang ang paratukdo. Samantalang kadakol kan budget na ipinagtatao sa sinambit ng departamento. Yan po ang medyo makulog sa buot sa lado kan mga edukador digdi po sa tuyang nasyon. Mala ito nga ning tawag karon magkakaiguan naman ng evaluation sa Santiago Integrated School sa nagkaperang eskwelahan digdi po sa DepEd sa Ciudad Can Iriga. Siyempre malibot na naman sa mga superintendent superintendent, supervisor. Kaya pag ma-evaluation, polok-polok na ang mga teacher, madaranin masitira, madaranin libro na encyclopedia kuno. Kumbaga, grabe po ang pagagayon, mapapintura, malata. So, eskwelahan, duman sa mga gamit kan eskwelahan ni Commander, pigpipinturahan ko na. May evaluation nga. Dahil niya ako nagpapagana. Agum, kundi gusto ko lang yung magin magayon man ining lapa ko ng classroom. Makmong kalukuhan po yan. Sa Department of Education, may budget sa maintenance operation and other expenses and expenditures. Ano po taday ginagastusan ang repair? An atop, nagtuturo kung nag-uuran. Mayo ng kisame, lapa na sa mga kahoy. Sa grade 1 po yan, sa Santiago Integrated School, 2 classroom, ralapa na. Lampas ng 50 taon, dahil nariribayan. Sa tultul daw yan na ahensya kan sa tuyang gobyerno. Samantalang sa mga halangkaw na opisyal, sige sanan mga rolantuag, sige ang mga pasiram-siram. Kaya po ako binsido sa mga nangyayari sa Department of Education. Puun po kan so maintenance operation and other expenses and expenditures sa mga repair pinagpasa na sa mga principal, mas lalong naglala. Kumbaga yun na po yan ang ginigikanan garuman sa na flood control, corruption, ginikanan kan anomalya naan pundo yun ang nagkakaputan mga principal. Suposte kan eskwelahan mga kahoy pig-anoy na pigi-istaranan nin halas pigi-istaranan nin kino kuntol-tol ang departamento kan edukasyon anarog po kayo ni mga classroom ribayan na sabi kan DPWH for replacement sabi ka ito ni Dr. Lloyd Anideya kaniyupan superintendent ay for replacement na ngayon mala sagkod ngunyan si Ma'am Maggie na ang superintendent dahil man nariribayan mas maray pang naribayan na bago so division office yao na dyan sa Iriga South Central School worth 65 million pesos complete facilities na mala takasadit man kanahaman. Ako minsan digdi sa Department of Education nagluluya man ang pagtubod ko.
paano makakanood nin tultul, lalong-lalo na po ang mga yaon sa bakong intermediate, primary level. Poon yan, nursery, abot sa kumbaga hanggang grade 4. Pag grade 5, grade 6, pataas na, mga yaon sa intermediate na yan. Iba man ang sa high school. Na dapat po sa pundasyon pa sanakan mga eskwela, diyan tawanan nin atensyon kan sa tuyang gobyerno. Kakarhayon ang mga classroom. Pakung ang mga teacher, iyo pa nagpapakarhay. Nagagastos kan sa diri nindang bulsa na hababa man yan ang sweldo kan iba. Tapos ma-provide nin electric fan. Si iba man ang mga harog man kay ni kay Conchal Ros Orolpo. Sige man ang kontra na bawal ngan collection. Ang problema, maray kung saguton yan pangangay po kan eskwelahan, kung mayong electric fan, siyempre mapakontribusyon. So, teacher, may urulay sa kan PTA. Makabakal lamang kita nin electric fan tanang sana ding room ko. Ding kisame, di man tinatablan. Ading kuwa, init lagbas sa kisame. Kaya nga ni po, di ako nagngangalas kung taano ang iba, daw ang mga teacher nagpapaeskwela sa mga private school, taano. Natututukan ang academic, pag-abot sa pag-adal. Tapos aircon, ang mga classroom. Isipon nando ang yusan. Aircon baga ang mga classroom dyan, kan high school. Gabo sa naka-aircon. Diyan man sa Santiago Integrated School, electric fan. Dawa mahal ang bayad, mag-tuition, basta komportable man ang mga estudyante. Kaya mismo nga ning ang mga teacher, dahil gayo binsido pag abot sa public school. Kaya ni ba nagpapa-eskwela sa private school nakatutok sa academic. Diyan sa public kadakol mga extracurricular activities, halos gabos na selebrasyon, iselebrar. Nutrition Month, United Nation, ay dahil na natapos. Anong manunodan? Igwapang oro intrams. Anong manunodan kan mga eskwela? Pag-arog po kayan. Kung may parada, sige na sanan parada. Sige ang latob kan banda. Sabi kan iba, di na ba kaya nagtin? Di na nga ako nakatuturog. So katahid kan eskwelan. Pati man sa mga nagtutuklo, baragaw. Yan sa Santiago Integrated School, gusto na sana magparapaki-contest. Kada maaraman ay guwangkas na itatao, makikilaban. Ay kalukuhan, no. Anapot dyan, ano ang nanonodan? Paano kita magkaiguanin kalidad kan edukasyon kung mayo man na nanonodan? So, mga estudyante na babaragaw, napupurisaw. Dahilan kan mga aktibidades. Pero inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kay Banya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Viares, sa lado technical si Cha Obra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.